Táy khong bới táy khong khong chung. Táy ngọc bới táy ngả khong khen, khong khen điêu bác cả ba nông cơ. Ba mẹ mọi bằng ta bán thản bằng tanh bản thơm bằng ngắn. Tống tơ phát thiêu à, bố thơm phát tơ không thiếu bố tơ à. Kính chúc ba mẹ đủ tu thế à, đảy leng đủ tu dương can đảy mạnh à. Đầu na sa tu ỏi, đầu này văn đít tu ỏi văn ỏi. Đấy đi mà thiệt đại canh qua na, đấy đi phần đạo chẳng có túi mạng không. Bơ khấu đậu bơ kim. Thế ngại ngầu, không khói bóng. Nhắc trong má lúc ngọ, lấy đi má nhắc kén, cặp chung, lấy đi má nhắc chung cặp kén. Âu lăng má thiệt đại à, khách à, lấy đi má thiệt đại văn thật đại. Nhắc trong tết tết ngã mọi bằng, bằng mọi bằng. Kính chúc ba mẹ đủ tu thế à, đây đây nâng can đây mạnh, mọi lần hấu tạm mà lướt cha, hầu vâng nhân thành, hấu tạm khôn ngoan, hầu vâng đây cùng kéo. Khá ngay kinh khá cao khá rào à, kinh khá ngay. Khăn đào vậy của mình. Đã bị triệu. Ba mẹ dù tu thế à, bố hết nặng mi, bố chỉ nặng đầy à. Kính chúc bà ông dù tu thế à, đây lên, tu lương căn đầy mặt sống bằng cây đa, dạ bằng cây thông à. Tạ ngạo cố thêm mạ kẻ xa cao. Có dầu chín miếng đỏ môi à, đỏ môi. Mắc chồng bác hơi là chiều giang mà ông là chiếu họ. Ai là siêu họ rú dẻo phúc đây à. Em đã bắn số tài khoản của bà Hằng nhá, vì ba chị cũng mới đi làm. Kin đau ba mẹ đau đấy. Lăm lương. Làm lão thằng trước ấy. Lâu canh lâu ngày lâu tháng ngà lâu năm hời lâu năm. Năm nay có nhiều con. Biết mặt chẳng biết tên, khách quan cũng chào. Nghe cào mặt ra thì không biết tên cũng chào. Au con nằm van mà chứ. Ba mẹ chỉ có khăn đào vất vai tôi mang để không à, để à, không à. Phù hộ cứ các ba mẹ à, khỏe bình an tử. Ô, ba mẹ siêu họ à. Cứ chúc từ ba mẹ tư quanh quê, quanh nhà nằm, khi nào thì chồng thì nhà ăn, các ba mẹ các bạn thản quân, các bạn người con nam hậu. Tay không, tay không, cầm chung, cầm chung, tay ngọc, tay ngà, cầm đèn, cầm chén rượu, bát cả ba năm dưới bờ. Tham pi, lau, cẩu pi, châm, bát thản, bát chung, lau, thẳng, châm, thẳng, khách quan, chung, bước chân, thế à, cầm chung, cầm. Ba mẹ đu tu thế à đây lành, ba mẹ đu dân tan đây mày. Mi hạt đổ lung không, mi thao đổ lung hai. Con năm mà Nháp chồng ngồi ngang khách quan triệu hiền. Ba ông thiểu đang ba mẹ siêu họ. Trước lạ không quen, biết mặt chào biết tên không chào. Trước kia ai biết ai đây à, ngày nay ta thấy mặt mới nên quen. Ừ. Thế nào cũng được. Thế nào cũng được. Trước lạ sau quen, biết mặt mà chả biết tên cũng chào. Có rượu xin miếng đỏ, có rượu xin. Đây, dầu đây. Rượu không say say bị chén, người không bén bén bị điên. Rượu chả say say bị chén nữa. Người chả bén thì bén bị điên. Đầu độc ăn mới bỏ sang càng ăn càng có, càng nhuộm nhiều. Đầu độc ăn mới bỏ sen na. Cái nhau đâu, phước cả bố rượu liệu ấy nó. Đầu này ăn nặng bằng thì không biết lấy gì mà đền ơn. Dầu này ăn nặng bằng đau, thời cho chén rượu tay đào là hơn. Bác Minh Chứng đo phân choáng tức đủ sao sạc. Ừ. Bác Minh. Kính chúc ba mẹ đủ tu thế à đây đen. Ừ. Chú dần can đầy. Lùng pín báo nhạo pín thao. Nhằng lùng lại. Kéo sang khẩn đấy. Kéo sang khẩn đấy. Bác khốp đảy đảy bác pi đảy bác pi bác khốp. Ha để bác pi à lô. Bác pi à lô. Xây dọc anh lại xây ngang, xây lầu khát nguyệt cho nàng rửa chân, rửa chân kiêng. Đôi ta như trẻ con tằm, cùng ăn một lá, cùng nằm một nòng. Hai ta như trẻ con ong, con quấn, con quýt, con châu, con bài. Hai ta như trẻ con bài, anh tính em kết chẳng sai con nào. Ba mẹ à, au đồng 50 à. Em có chồng rồi anh tiếc lắm mà anh. Bây giờ em đã có chồng như chim vào lồng, cá cắn câu. Cá cắn câu biết đâu mà gỡ, chim vào lồng biết thở nào ra. Các chồng ngồi bảo thà thân toàn chiếu liên ba mẹ. Thằng anh chỉ có lòng thương ngõ, chỉ muốn chảy nhưng mương không đào. Thương nhau đồng thôi mà, mai ta sẽ đi về nước khi nào. Một chén rượu còn chưa say, uống hai ba chén người say sưa mơ màng. Ba mẹ hè, phi nả mà, phi nả mà. Văn văn mà. Hay lắm. Tự thêu. Hả? Bánh này. Thêu. Đẹp quá đẹp. Này có giá trị. Được. Chúc ba mẹ hè như chúc ba mẹ đủ thu thế huân. Văn văn bay, bao nhiêu bao đấy. Nháp trong mơ đặng xa khách ban chiều điện, ba mẹ đặng nhang, đặng nhang. Đặng thị cò quan. Đặng cò quan. Cò đấy. Mi xin năng tớ. Đặng thị cò. Livestream. Không, không live được. Đây là vạc. Kia đây có đấy. Kính chúc ba mẹ đủ thu thế à. Mi xin mi con thở ba mi xin năng tẩu phải xa. Trước lạ sau quen, biết mặt chẳng biết tên, khách quan cũng chào. Chẳng lắm vào. Tăng mấy khi khách quan lông tú thê à, nhạc trong lông tú can nhạc. Lâu ngày, lâu tháng, lâu năm. Vắng mặt thì khát khao, vắng tiền khao khát. 8 pi mì ký lảu, 9 pi mì ký trầm mà. Khách quan thu thuế nhặt trầm, bàn nhặt. Lấy gì mà nhặt chén cầm chung, cầm chung. Đôi ta như chỉ mới che, như măng mới mọc, như tre mới trồng. Các bà mẹ để chơi niềm vui đấy nè. Thế tóc con hết lòng vui mình lứa. Khăn đao thì chẳng có túi mạ thì không. Đấy mà thiếp. Bữa tắm cá tay không. Chị ba này chơi của em. Em này răng chưa mọc à? Chính miếng nhậu sống ba cả, chính miếng ma cả sống môi. Chẳng lột trắng tay luôn. Đồ này ăn nặng bằng gì không biết lấy gì để ngờ. Đầu lộc ăn với bỏ sang chẳng ăn chẳng đỏ nhưng vang miệng. Đầu lộc ăn với bỏ sen chẳng chê cay đắng chỉ cầm ăn chơi ăn chơi. Kính chúc ba mẹ dù tu thê đầy đèn, tu lương căn đầy bằng bằng. Với sơ ba đầy bay bay. Lâu ngày lâu tháng là lâu vắng mặt thì chẳng biết tên, biết tên là. Nhưng mà không có viết được đâu. Năm nay. Mấy ông thầy vẫn chưa xong việc rồi nhỉ? Chưa. Đang phạt. Dăm mình đang bắt phạt. À, ừ, nhưng bắt buộc phạt cái này. Một chén cũng rửa say, hai ba chén mới say chưa mở mai. Kẻ thử đỡ ba cái pha đỡ phần. Mưa tắm cá ngồi ngâu, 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 ngâu. Cho khách quan, cho lộc cho khách quan. Lộc nhiều. Khách quan này biết việc lắm. Quá rồi. Quạt vậy. Đi đâu lâu ngày, lâu tháng cả lâu ngày. Thu rụng pin lăng ca, nả đâm pin thắp hè cả. Đi tìm mà anh chàng mà chẳng thấy chàng à. Bói ban than nả băn tanh, bói băn sưng băn ngắt nả. Lấy đi mà nhắc, cầm chung, cầm chung, lấy đi mà nhắc chung cầm chén. Lấy đi tất cả, lấy đi là chung chăm, chăm, chung cả nhắc chén. Tây ngọc, tây, tây à, cầm chung, chăm, với phải. Chók dảu păn cân chang, chók sạ păn cân. Đảy tẳng kin đi lẹo. Một chén cũng chưa say, hai ba chén say sưa. Hôm nay còn chiếu chung. Khách quan sự pháp. Bà làm không rõ, sao bà làm không rõ được? Làm này nó mới, nó gọn gàng. Làm sáng lắm, cái Đấy. Kìa. Cái giấy này là giấy cầu. Xong rồi làm nó cứ như thế này. 3 năm nó vẫn thế, 5 năm nó vẫn thế. Nó không bạc. Không. Cho nên là sao nó không bằng nhiều người làm. Nhắc cháu ngồi đây, khách quan chiếu, ba mẹ à, hứa hàng, hứa hàng. Hứa hàng, hứa hàng, hứa hàng. Mở hàng, mở hàng. Sang lẻ. Trách thân trách phận mình hèn à, trách thân thế ngôn đèn ranh mưa. Trách thân chẳng có ai ưa, tìm nơi về đặt lúa thưa ranh mình. Chắc lỏ ꞌva lai ꞌnị. Kí ꞌva đảy công nhận. Tăng mê thì khách quan thế nhắc, ba mẹ lấy đi mà nhắc thế là cầm chung, cầm chung. Lấy đi mà nhắc chung cầm chung. Vỏ đằng sau kia thầy, bà ấy mới lấy về một đống kia thầy. Ui, cái tay cầm như thế, nó có khăn đào còn cái tay bốc thế. Xẻ núm xẻ nang xong chưa? Xẻ núm xẻ nang. Từng cốc ba mẹ, chú là đây lên. Thương mại được thầy. Bà Hợp ơi, ra để bà Thảo ấy không? Sao chống đi thế? bánh thiếu vượt thiếu làm. Giấy gì mà nhắc ké là cấm. Nó gọi tên đã chứ. Cần gì tên này. Ngày nào cũng thấy nhiều con tên như lắm. Sang đây. Để quạt khách rồi. Kiều này ở đâu ra? Chị Đông này, phát này bảo là đôi ta như đôi ta như con tằm chứ. Ăn một lá cùng nằm một nong, bảo nó đi. Con ong, con thì vẫn biết con trong con ngoài. Đôi ta chưa thể ván bài. Chồng đánh không biết không sai ván nào. Chơi nhiều, khác biết nữa. Lăng bố đảy lo tăng một bà. Hết lăng mà vô ý lăng lai, hết lăng mà nấu tổng lăng ba. Ông Ngọc là hên bắt gặp đấy đấy. Lăng bố đảy pay, lăng bố đảy thả. Thương nhau thì mới tới đây, không thương thì ta bắt bạn phải ở nhà. Chắc nó à, đấy cái bà. Một chén cũng chưa say, hai ba chén mới say. Lẩu ba mi cần. Kính chúc ba mẹ đúng tú thê, đầy leng nương căn đầy mành. Xin piếng thá mèo thá kheo piếng thá thiếu lông đầy, đầy thiếu phượng đầy. Khử leng chưng đảy khả thưng bán than lung nam. Kính. Chóp sảu pêng cân thang, chóp chả pêng cân. Chén này cạn phân đôi. Khác người khác về nhà quê làm ăn. Kính chúc ba mẹ đủ tú thê, đây là Ở Lạng Lương. Nhà thầy Nghĩa, thầy Nghĩa làm lẩu Thăng Bằng. Còn bà nào không? Vào đây. Vừa họ lấy đi mà thiếp đài, thanh quan. Ê! Ê! Lẩu mâu kìa bố. Khăn đào thì chẳng có, túi bạc thì không, điểm thưởng thì chẳng có. Điểm thưởng đây à? Đây. Đây. Hứa Thị Bền Quan. Không phải Hứa Thị Bền Quan à? Kim Chiến Diệu Dọn. Đôi ta như vợ chồng nhau nằm trên bãi cát. Có kỳ án kỳ châm mới được gặp nhau chứ. Ê, nó bị kỳ án kỳ châm mình thôi, mình lên bay lắm. Không đâu. Đắp bờ giếng trọ cao, đắp bờ áo trọ cao. Kính chúc thưa họ đủ tú thê, đây đây, đủ được đáp đấy. Này. Đủ được ăn lạc cá phạc, cái tăng có lý trình lăng ở đây. Em nói đây, đây, em nói đây, đây. Bác mình đứng đỏ rung. Săng hử kin lảu. Kin ăn mì sữa à? Kin chọc lảu. Kin này kin chọc à? Làm năm thế này nha. Làm năm thế này đấy, không chỉ tận mấy. Không biết khắp mặt liệt tòa hay chưa, ví thị ví quan à. Nắc chồng ngồi đằng xa, ví họ đi xin dịch khấu sơ à. Rượu đâu? Đấy, đây. Làm gì có rượu? Đấy. Đây là không phải rượu. Đây mới rượu ngon này. Rượu là nước lạ. Hai chén nữa. Hai chén nước lạ. Tăng mấy khi khách quan được thần phú thế là ngạc tâm. Ôi dồi ôi, đồng nước lạ rồi đó. Vì thị mỹ quan đấy đi và thiếp đài à khách quan. Tay không mơ tam cá, buồn thân, tay không mơ lỗ cổng buồn bã. Khách quan dù phú thế à, buồn tâm dù lỗ cổng buồn bã. Bỏ bán thản khách quan bằng tranh, bỏ bán thản bằng ngặt cả. Đôi ta như vợ chồng lâu năm trên bãi cát đỗ trên bờ. Đôi ta như cá trợn bươn nằm trên bãi cát đợi cơn mưa rào. Đôi ta như vợ chồng lâu mùng 3 tháng 7 gặp nhau một lần. Gặp nhau chỉ tấn, gặp nhau chỉ có một lần tại sao? Đôi ta như thể năm sào. Đôi ta như ruộng năm sào, còn cách bờ giữa làm sao cho liền. Ta phá bờ ra. Mà non kế xuống có khi cũng yên. Có chồng thì mặc có chồng, có con thì mặc có con. Ở đây vắng vẻ chớ hồng ta cứ xe. Có chồng ta để bên ngộ, có con ta vẫn ta vào mộ ta chơi. Có chồng thì mặc Có chồng càng dễ chơi ngang, có con càng dễ đứng đàn chơi sân. Bởi cái đăng bằng cái nhiều rồi. Em anh cũng biết rồi, hôm qua đi chợ còn ngồi cùng nhau. Chồng em vừa xấu vừa đen, vừa kém đôi mắt vừa hẹp chân tay. Chồng em vừa vốn sành còn sao em không bỏ. Hôm qua không khả báo, không có ai gọi. Tiền đâu mà đóng cuối tuần. Còn 20%, thôi, quay bằng này được. Tiền đâu mà đóng cuối tuần. Tiền đâu mà đóng cuối tuần bây giờ. Chồng em ướt lắm em ơi, ướt như chiếu giặt mà bơi trong nhà. Càng bơi càng chảy nước ra, từ cổ đến già em ơi. Đấy, mình quay ra để. Lấy gì mà nháp chén cầm. Đang phải là con ấy. Nhưng mà để sang hát thôi. Nháp sang xóa. Ăn cái chi đấy. Ăn yên. Yên. Cái họ hàng của chị. Mà giờ này em vừa ao lan mùa. Lâu thì nó cũng ngồi được đấy. Kính chúc quý thị mỹ, cần phải đang tỉnh ngồi bảo phải hậu trầm.